Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 13 tarík February 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Indiyar Assam Cachar bordarot asé dé fulice Rohingya só zonore cómbar din lóti bon goijjé dé asé. Zere ekzon morot fua, fañszon maiyafua, fañszon maiyafuain asé dé ere sairzon gura maiyafuain. Tará Indiyar Jammut táke dé Rohingya ókkol buli taráre saik goijjé dé ere furan kard ókkol lot faiyé hoi bon gorí raikké dé buli bordar fulic Gaurav Agarwale India Express ot hoiyé dé asé. Yar age yó 30 zon, yar age 31 zon dingodin Rohingya ókkolore Indiyar hókumote aij foijjonto bon gorí bena hosúri ziyólot dibolla nizar goi dé yían loi Indiyat basi asé dé Rohingya refugee ókkol loitte soitte foijjonto dhorot asé buli hoódde yó asé. 12 tarík February 2019ot Dhakar Institution of Diploma Engineer Bangladesh, IDEB t goijjé dé tal tal Rohingya ókkolor lussani hodún foijjonto dam hísafe óit fare ar Rohingyar mosola duniyabi mosola boni aiccé dé hálotor uore tazarat goróiya dhai ókkol Australiar Swinburne University r teknolojir tazarat goróiya ókkol mili 16,000 Rohingya ókkolor interviewt data faiyé dé ere 3,300 góror average data mozin Bormar hókumotottú Bangladecóre American dollar 6 billion 60,000 lak gunárit foóñsaiye. Gór-duar lussan óigiyoi dé Rohingya refugee ókkolor nize baze lussan óigiyoi dé ere dollar 165 millionor zaga só-sombotti lussan óiye dé endilla ek zagattú ek zagat lori aibólla taráttu lussan óigiyoi dé ere 771 million dollar. Gór ókkol lussan goijjé dé iínor dam hísafe lagailé 98 million dollar edde tarár só-sombotti ókkol accíl dé iínor lussan hoilé 220 million dollar endilla endilla 6 billion foijjonto lussanit foóñsaiye dé asé. Zere Bangladecór hókumotottúno sódorir uore lussan dhábba foijjé dé emozin Bormar hókumotottún 2.6 billion 26,000 lak gunári lussanot foóñsaiye dé yían hámaha foóñsa buli data mozin hísab goijjé dé yíanore Doktor Habibe hoiyé dé asé. Ar mocuwara mitingot IOM micinottún George Gregory uiththíl dé asé. Endilla Pali Karma Shayek Foundationottún Doktor Kazi Kulikzaman Ahmad uiththé dé ere Rohingya refugee ókkolottún hámaha Bormar uzu tarár citizenship hók loiyóre wafes zaibor zorurot. Endilla hálot ókkol loiyóre mocuwara goijjé dé yíanore Dhaka Tribune hóborot leikké dé asé. 12 tarík February 2019ot UN General Secretary Special Envoy hás gorí maiyafuaindor uore zulum ottisar soledde yíanor usol tokkar zimmadar Pramila Patten Bangladecór kanunor Law Minister Anisul Hok loi doloi mocuwara miting goijjé dé ere hás gorí Rohingyar maa-boin ókkol Bormar Arkanor bútore táite zulum, rape zulum ottisar Bormar zalem hókumote goijjé dé endilla honó zagat mazé óiye dé nái hoi ferecani zahir gorí maiyafuain ókkol adom sódor ókkolor átot fori lussanit foóñse dé endillar bútore Rohingya refugee ókkol nofore fán húciyarir sáñte Bangladecór hókumot só miliyóre sóoli zaibor zorurot buli hoiyé dé yíanore The Daily Star hóborot leikké dé asé. Tarík February 2019or fuañitta 4 baze lóti cúru gorí No Man's Land Zero Line-or atorafot Bormar ekule larái zulum soler fán 4 baze lóti becá-becí gulir abas fúinne dé asé. Yar age yó No Man's Land Zero Line-ot asé dé Rohingya refugee ókkol zaga lori zagói fán Bormar hókumote dhor dil dé endilla dhor denne náki Arkanor bútore aij foijjonto larái fosad ókkol soledde Arkan Army bagir dhái loiyóre edde Bormar zalem hókumot loi soler. yíanoré nozaníleyó Zerulenot asé dé Rohingya rifuzi ókkol dhorot edde sintat buli hóbor zanaiyé dé asé. Mondor uttore Miyotong Salifrangot hókumotor dhái tinnúa miliyóre gór gór góli sáik goijjé dé asé, zere 565 lombor Therangor militari ókkol Kiyarifrangor fulor gujjat asé dé BGB ókkol óite Rohingya dong Kinsakengor Remuco miliyóre Doinfara Tollucongot góli Rohingya ókkolore góttu nelai félai góror bútore fottí ekkán sáik goijjé dé asé. Endilla tar foddíno 9 bazettu 12 baze foijjonto gór gór góli sáik goijjé. Ar ehón noiya gorí endilla sáik gorédde yíanolla kessú basi asé dé Rohingya ókkol dhorot ar sintat asé buli hóbor zanaiyé dé yíanoré Rohingya Today hóborot leikké dé asé. 12 tarík Februari 2019-ot Kaya State-or Luaingko cóorot Kenda Hewen baganot Bujong Ongsengor murti buá goráiye dé yíanor uore na ummait ói házar házar decítta ókkol miliyóre hórtal goijjé dé asé. Kayingni dhái ókkole yar ageyó Bujong Ongsengor murti íba lariyóre NLD hókumotor ofisor muúntun zaga laribólla hórtal goijjíl dé asé dé emozin hókumote mani nóolóde 3000-or uore Kayingni dhái ókkol miliyóre hórtal goijjé dé yíanot hórtal goróiyar dhái báñgi félaibólla buli hókumotor torfottún rabar guli estemal gorí maijjé dé ére 21 zon zohóm faiyé dé asé. Yar baadeyó Bormar hókumote 86 zonoré duibar tinbar keis kúli bon gorédde asé. Ar endilla gorí hórtal gorí aiccé dé yíanot hókumote yó ek macor bútore komiti dúa bañdí milamilci gorí dibou buli hoiyé. Ar hórtal goijjé dé ére Luaingko baade yó Dimosu, Cato, Porusu, Pasong elahattú decítta ókkol mili beggúlune 5000-or uore ói accíl buli asórottor thaimor mazé Rengum cóoror 40 lombor rastar Mahab Bendula Penjangor muúntun 30 zon hañsáhañsí jowan decítta ókkole mili hórtal goijjé dé ére bútottun fañs zonoré ejazot sára hórtal goijjé hoói fulice keis kúille dé asé. Ziyánot Bormar hókumote decítta ókkolore de de wada mozin honókkan ham gorí diyé dé nái, ar ehón hókumotolla hórtal goróiya ókkolore foijjonto elzam lagai bon gorát asé buli hóbor ókkolot leikké dé asé. 11 tarík Februari 2019-ot Irelandor Galway Cityttún dil dé Freedom boccícoré Aung San Suu Kyittún wapes loi félaibolla bút diyóre faisalanoma neelai aiccé. 2005-ot Galway Cityttún azadilla kucíc goróiya hoói Aung San Suu Kyire dil dé boccíc mozin Nobel boccíc faiya ói baade yó dimokrasi kanunolla honókkan nizor kamiyabi dahái nofarí Rohingya ókkolor uore ettorfiya zulumot asé dé, tarár insáni hók fafan foijjonto duniyair muúntu hosúrire inkar gorí zulum gorát asé, nizam mari táki zulum gorát asé dé Rohingya ókkolor uore soledde jinosaid mozin 13wa membare bút diyóre boccíc wapes loi félaibolla faisalanoma neelai aiccé buli Fine Gael kaunselar Fran Feye hoiyé dé yíanoré RTE hóborot leikké dé asé. Decót dukkót asé dé Rohingya rifuzi ókkol faní loiyóre din bodin dukkót asé dé ére Cox's Bazar elaha Ledar sairgán kemp, 24 lombor, 25 lombor, 26 lombor, 27 lombor sairgán zagat faní loiyóre duk fadde ítarar hálot Arkan Timesor torfóttu zaga dahái di zanadde endilla. Dorot rakí saájjo modot goróiya ókkole dhairik ére nizor manúic defeçai modot goríbolla Arkan Timesor honó membare ínor zimma loibor nái de tolla hálotore zanadde yíanoré Arkan Timesor ripotar Mistar Saifiule intarviu loicá zanadde yían óiye dé. Añára yar mazé añára faní loi zaidde mura hañsata, boro barizar bútore. Faní loi zaidde héçe uñsol niso zagattú haróttu fori tori bout beçiyain ókkol duk faiyé dé, théng báñgi dé, héno asé. Añárattú 2 gónta foijjonto lage. 2 gónta foijjonto faní loi aite lage hísabe añára bura ara manúic dinot za, maiyafuain ókkol raitta za. Raitta za héçe fori aró beca beci maiyafuain duk faiyé dé héen asé. Ar mura hañsar mazé moi zade héçe beca beci doror zaga. Dor hísabe añárar mela fuain de feçaite dor lage. Te añára beçain de cómo faile aní goi, ar cómo no faile beca beci duk hosto gorí soli de, uzu banaité nuaddo hoité bicí betala. Betala hísabe añára keén goijjum, honó rokom roiyí, eçé ze honó NGO ókkole fanílla mocuwara goré, fanílla dibo, hó kessú node. NGO ttúyó node, ar honó mikkáttúyó node. Ende fanílla dibálla buli hoi mocuwara goré. Ende mitinot aiyé, aiyé de añáráre faní node. Ar siba fáikottu iyór mazé faní nofá, fanílla añárattú beca bicí duk tokolif. Accá, hon torika óile zaiyar modde faní hodi baá zaibo? Lainottú óile faní ai faribó. Accá, toi éilla zaiyar modde éilla NGO ttú, ere bout begara oinno zaga, añára NGO ttú fanílla modot goijjé, NGO ttú fanílla modot no goré onorare? No goré, no goré, no goré, no goré, no goré. Zagagán ki añí sai faijjum né? Ó, sai fariba. Accá, hoddur durot ende, ende zaiyar to hoddur durot za foribó? 1.5 mail foijjonto za foribó. Accá, 1.5 mail foijjonto za foribó. Accá, toi ei zagar nam ki nam? ISIS. ISIS. ISIS, Leda ISIS. Leda ISIS. Mazir nam ki nam? Mazir nam Yunus. Mazir nam Yunus. Ji, accá, cúkuriya. রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশের সরকারকে মানবিক সাহায্য করার জন্য অনেক ধন্যবাদ। Ze Bangladecor Haccabazar cóorottú ISIS Yunus Mazir bolok Hácine Mura Birikkola Dhágottú Rohingya mozulum ókkol zargói de zongolor modde fanílla buli óre. Aijja 24 nombor kemp, 25 nombor kemp, 26 nombor kemp, 27 nombor kemp. Híin modde fanílla Rohingya mozulum ókkol toklif ar hoite hoite ere diyan tinan kemp modde afadoto toitta emergency hísabe taralla fanílla modot goijjé. Ziyan ISIS bolok asé, ei ISIS bolok, Yunus Mazir bolokottú Rohingya fanílla zargói zongolor modde. Aijja maa boin ókkol fanílla zargói hoór, juan maiyafuain ókkol ratiya za, bura manúic ókkol dinot zar hoór, toklif 2 gonta foijjonto tattú fanílla lager hoór. Aijja zetu NGO ókkol asé, NGO re, zetu international community ttu Rohingya mozulum ókkol fanílla buli tarare bout request ókkol goijjé. Aijja tara Rohingya mozulum ókkol faní zodi diye hoile aijja Rohingya ókkol fanílla kiyólla zargói zongolor modde, yíanolla buli óre request gorí de NGO ókkolore e zagar modde aiyóre fanílla modot goríbolla buli óre. Ar ekkán ziyan Musa Company bagan asé, Musa Company baganottú Rohingya ókkol fanílla toklif far. Ar eilla oinno oinno kempottú ó fanílla Rohingya ókkol mozulum ókkol toklif far. Ali hali Rohingya ókkol fanílla toklif far. Toi yíanor modde afadoto toitta Rohingya mozulum ókkolore emergency fanílla beci modot goron gán beci zorurot buli óre Rohingya ókkol hoibolla sar. Ar ze yíanor modde manúic ókkol aiyé, aiyé sóbi mari mari, foto mari mari zagói, honó insane zai yíanot aiyóre fanílla modot no goré. Zete yíanolla buli óre, onora please kindly añára hóbor tulto aiccí, héte Rohingya ókkolottú zete toklif hotá fusár goijjí, tara fara cúruttu faní toklif gán dahár. Toi yíanolla buli óre, onora aiyóre please kindly e zagar modde fanílla modot goró, Rohingya mozulum ókkol. Ar Arakan Times Rohingya Daily News channel subscribe goró, ar Bangladecor hon kempottú Rohingya mozulum ókkol ferecani zargói de onora hámica dahát tákim. Assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.